LEIMAKHONG power plant tagi CHENTHARAKPA Thaothi na Thumhatkhraba Khangrapokpi Khong gi ising ATHUBADA SHIJINNABA YANABA Chief Minister gi PAOTAK matungina KHURKHUL Gram Panchayat ki Pradhan YAONA KHUNJA singna AKANBA MAONGDA Shengdokpagi Thabak Chathari Haukiba tang tara gi numidangda kanto saval fauduna chenba Khangrapokpi Khong da LEIMAKHONG power plant tagi ikhang haudana Thaothi CHENTHARAKPA matung Khong asigi ising ATHUBADA SHIJINNABA YANABA Shengdokpagi Thabak ase AKANBA MAONGDA chathaba horakibane Ngasi maksu Chief Minister N. Biren gi yathang makhada KHURKHUL Gram Panchayat ki Pradhan Irungbam Santana luchingduna village volunteer kaya galoina na khong asi sengbagi thabak akan mamongda chathari hairiba khong asi gi ising asi kanto sabal gi tupi leima lairembi imagi kubam manakta thattuna thamduna khong asi gi ising na manak nak palobukta thaidoktuna thamle masige iroina na khong asi gi saruk kharada charuna pal kharaga ising chumthokna bagi thabak akan mamongda chathari Khongthang asina ising da yauba Thaothi gi saruk sing ayamba chungthokpa ngamle adumakpu ising da thaugi manang di yaudaba natte haujik paikhaliba khongthang asiga iroinana charuna pal khaduna thamliba khong asigi saruk sing da horai makup amuk thadaraga Thaothi sing adu mapung phana lauthoknaba thorang paikhatgadawri Khangrapokpi Khong da cheliba ising ATHUBADA SHIJINNABA YANABA gidamak Shengdokpagi Thabak Chathabada achauba thodang lawriba KHURKHUL Gram Panchayat ki Pradhan Irungbam Santana TOMTV da hai Gram Panchayat asina konba khul tara romgi miyamna hairiba khong asigi ising sijinnaduna punsi hinglibane haujik asi ising wanaba matam amasu oiba maramna khong asigi ising sijinnaba yakidabadagi hena awaba mayoknare kanto sabalgi area asi mahausana pukri marang kaina leitaba maramna aduki matik miyam ware adumaku paliba lengak asigi maikaidagi angamba thakta hotnaduna khong asigi ising ATHUBADA SHIJINNABA YANABA akan mamongda hotnari ngasi mak paikhatliba khongthang asisu Chief Minister amasung akhanga hekyagi pautak matung inane haujik maikai asomgi miyamna thengnariba isingi awaba si athuba matamda koknaba lengakna tube well tararom hutkani haina thajaba pirakhiba adu ATHUBADA thabakta onthokhaninge loinana asigumba thawong asi makhatana thoktanaba LEIMAKHONG power plant asi ATHUBADA state force na ngak selhanbiyo haina santana makhatana appeal torakhi अखोई चरुजी तादरगा सुमने थिंगो अदुग फिल्टर तौरो अदुग अखोई सोमिनदगी होराई मकुप सिलौरंगांदा स्टॉक तौरंगांदा थादरंगांदा अखोई फत्तबा थाउ मकुप मरांगसिंजे लोय लखरपा याय हाइबगी पाउक्सि ताबीबा हादा ताकपीबदगी अखोइना ngasiji थिंगले अदुग होरेन नुंदां वामजे अखोइना होराई मकुप सि लोय थादरंगांदा लाइबा हुजिकी लैबा फिबमसिदा थाउथिसिंगि लखनबा अखोइ होनजरगनि अदुना अखोइगी ओनरबन सीएम दा आइन हाजनिंगजी नाजी मानसु याबीखरे तसेंना अखोइगी अकोइबदा इसिंग वारमनिना अखोइगी टिप वनजी माना आइन तरामु हाजबनि अदुबु माना हुटलोदे हाइरे अदुगी यारगदि अथुबदा हुटबिनबा अखोइगी इसिंगजी वारिबसि खरंग कोकनबा अखोइगी ओनरबन सीएम दा आइन हाजरी